ahi. Tu chunga ka ngainom pen chu, hingjing Pathen, hatchungnung pen, na Pathen Alpha le Omega ti. Hiche thangvah nei suhat in, Pathen ka thangvah e. Ating le, hiche thuphonna a, keiman ka henai ati pa hi, mi khat chun midang khat koma hi asei ding le, ahilou, mi nomsa, ahilou, alunga ipi ham, angaichat lou, kom khat a chu kisei thei lou, mi alhaleng mai khat koma chu, alhetpi na dinga chu keiman ka henai. Lungmong e tina hi chu. Hiche a chu keiman ka henai, lungkham hih in ti chu. Hiche jong hin ichan ham khat in keiman lhagao nikho jong, hiche thu a jong hin Pathen in eitilkhou mama jeh in Pathen ka thangvah e. Ka min lhung chu hile Paominlal ahin. Kei hi tuchung boina jeh chun Aizawl langa kana che phei in, lekha sim kahin, Manipur University a Masters kana chai in, hiche jou chun Pathen lungset in, phat te ho hiti hung che che le, boina hin kei jong ei lam tan in. Phai sunga ka um a chun boina hung lhun a chu, ei jong kitija in, kidam ding, kisohcha ding ti. Hitabang a chu mi jouse hin kicha ahilou le, Pathen hi ana kingaicha mong mong chu chulai tah chu. Tua hi Pathen in gal ka jotpi tauve tia, gal ka satpi tauve tia, noptah in phat uva mi tampin kineglect kit tau chu. Hiche dinmun a chun um kit leu hen mi atamtah hung kikhom be ding dan ahi. Chua abul a hi, eiho gal um masanga hi, hiche chungchang a hin YouTube a hin evangelist teni mi ana damlou ho, mi suhtam ho chu ken khan jai le, ken chu, gamdang a hiti thil um ho chu ka gel le, are chi, ipi ti ding o, kati ken chun, ipi ham ka het lou hi. Chua chu ken ka da. Chua chu athu chu ka ngai ji, akimancha ka ngai intin, ahile chomlou kah hi, Pathen in ada acham louva kou tu ban mancha ta chu na. Chua chu khut akeng ahin kana ahung kiphutna a jong chu, alim chu vet le chun, akhut kikan, akeng kikan chu. Hingjing Pathen dihtah nahou kha jeh uva chu, ka suhmang na diuva kona, chuchu bol thei talou van, Pathen dihtah nanei kha jeh uva, nang vangpha nahi uve tina. Chua chun kicheh tah in, Pathen in eihetchet jeh a pat chun, o, Lucifer ho jouse sang, Satan, vantil gilou ho jouse sanga Pathen ahina, Pathen akicheh dan, thahat tah ahina pa chu, ahung phongdoh chu kicheh mong mong jing in, Bible a isei pau chu, Hatchungnung hingjing Pathen Alpha le Omega kiti chu, chu chu abon a Pathen ahina, thaneina chu ihung vetsah uvin. Pathen loupina imu uvin ahi. Neokhat keima hin thu kasei leng, masang in. Kaneo a pat kei min lou chu, ahilou le sei ngai lou, loi ko isuh lou le kinah ding, lou le thil kaguh ding, ipi asei bol kha thei. Kho le veng toh group group a kiloi a, kidal ding, kinah thi kikhet toh pi liu. Hiche chan a khu, kani phat lou, kani git lou ahi. Class 2005, class 5 kasim kum lang hin, ka school hin hostel hin Sadhu Sundar Singh story khu oja hon eihil story lah pi chun chai. Sadhu Sundar Singh hi Christian jong hilou chu. Chua a school va principal pa hin Bible thu aseipeh a, a Bible apeh chu ama hin Pathen thu chu don nom lou, tahsan nom lou, chua chu abol kit chu. Bible abol kit a ahile, abol kit a ahal chu. Hiche abol a pat a chu ni thum sung hi ama hi um thei talou chu. Thi ding, suicide kibol ding a. Hitia um ahi ta. Ahivang a hi, chuchu a story chu ga kisei sao in, chuchu sei la tam kati. Ama Pathen helou khat in, achai chaina Pathen ahin het ta chu ama chun. Pathen ahin hetna pat a chu, anu le apa chu, eiho ho, Christian sakhoa pa pastor te tabang hin, amaho chu, amaho hou a Hindu a sadhu pastor hin, chea chu, jachat mama jeng anu le apa, ahivanga ama hin, anu le apan tabang a jol vang chu, Pathen athuhdet pa chu, athuhdet pa chu, athi chan geiya adinpi pa chu, hiche pa chu eitilkhou a, class 5 cha kahi vang chu, ei, kei, kanu le kapa Christian family a kei, itia kei, itia kamo um them katia, ipi ti Pathen nung kajui thei dem ti chu, kan ichea pat a chu, kalunga hin Pathen eihoupi e. Chea chu, ichan ham khat chun, kei ta hin kan Pathen koma kan kilhan in, kong khang khang le ni le, athu jep a Pathen kahin bol ahin. Taona ka kamang in, ni thum, ni thum hi ka taona le Pathen koma, Pathen koma kachonsetna kaphong in, Pathen koma ngaidam kathum in, kalhinlel ho, Pathen koma kakipeh in, chea chu taona kaman a le Pathen in, ni thum ni hin, Isaiah bung 44 chang 22 a khun, nachonsetna, nathemmo ho, maimong ti tol mong mong katol mong tai, ati chu. Kalhatdam thei tai, ati chu. Chea chu, kakipah mama jing, mihem khat hi, leiset a, mihem te ho, kipana chungnung pen chu pen chu Pathen in ichonsetna eingaidam pa hi, number one. Kipana chungnung pen. Chea chu Pathen in Bible a o a eihoupi kit to hi. Kakipah mama jing, hichea pat na chu, Pathen lampi hi ahin konpeh in, Pathen la chate ho toh kakivop thei in, tichun Pathen ahin pui khou in, Manipur University a jong tichun, Masters te ho kahin kichai thei in, kasei banga chun, abul tila, ahung pui phat in eiho, government, state government in internet ho jong ahin khah tan. Ahin khah phat in ken thuphong in kani ngai ji. Pathen min hetsah phat na chu, mi jong kihetsah lou ta chu. Chuphat na chu ka um thim het ipi ham khat vei hi Pathen in hou chu. Moreh lang khu, chulang khu atahsan umlou jeh in, amaho lang khu boi thei ti phat na chu, mi ja soh kei u na. Chuphat na hi Moreh lang chu kahet mi ahilou le khat jong hilou chu, ahivang chu Pathen in pohkehna khat pen. Chea chu, o, YouTube a avetna diu la internet nei tapouvin, ahile message pen type pen kati a. Hichea chu, chuni a kipat a chu, kachom ham ham, ikhat kahin type doh jin, thuphon pa khu, akichai phat ham chea khu, Pathen in eipanpi a, hiche nia eiho pi nia, pat a chu kani jia, hitia hung kichai phat le, WhatsApp a hoi mu ji ding tahsan in. Chea chu, ka type na khu, sao hin, kei kei pon, pa te ho khat in, chom a type jin. Asao hin, ahivanga khu, hiche ka type a khun, ka la le kati ni hung kha, kakipah ji dan chu. Khatvei kingai chai, no, khatvei na ngai chai, na ngah chu na. Kei a khu ka ji chu ka type a. Kichi lou kha chu ka tha le ke, backward, forward, ida ka che. Kei jo in ka ha, kei jo in Pathen thangvah in. Sei banga chu, Pathen in eingailut nau, Kuki chate eikou nau. Mi tampi in atahsan pon na. Lungkham in. Bible a umlou, ati chu, Bible a umlou, ipi ti chi. Bible a kisei lou chu, ipi ti hitia hin ding ham, ti kit chu na. Ahivanga, Bible, John bung 21 chang 25, thuphon a hin chu ijah lou hi. Pathen in abol ding jouse, khonunga ding jouse, achesa ding jouse, abol nan ji le, vannoi leiset, thina louna a um jouse ho kimang jou le, kap ponte ti chu. Chuchu hin, asei sit ding, adem ding, ho hin, ipi ham asei bang uva hi, ipi ham. Ajona diu khatcha um pon ahi. Tun chan gei a hi, apat nau jong hi kichi ji lou na. Chea hi Pathen in, amu, eiho jong hitia ahin sei phat un, chuti ham kiti ji chu, ahivanga Pathen in hetsah chet chet chu, answer pe chet chet chu, thuphon phat le. Chuchu hin, ipi jeh a Kuki chate alungset dehset ham ati kit u chu. Ahile chea hi Israel mite hi Old Testament a ahung Pathen thu ngailou va, ahung kiletsah uva, gamdang mite ho toh ahung kialpol uva, amo chon chon a ahung chon phat le, Pathen in adang a kou lou chu, gal a kou ji chu. Na. Chea chu, eiho jong chu, thil dang a kou lou, Pathen in eingailut chu a chu, hiche, gal a hi eikou u ti chu, kichen ten jong ija tauvin. Asei be ding jong angai poi. Hichu chu Pathen in eingailut nau ahi. Pathen in eingailut jeh uva chu, ipi jeh a lamkai ho kisutup uvin, nehguh chahguh na, haosa ho, houbung lamkai ho, Pathen lhacha ho. Iphonau um soh kei mipi ho. Hiche iphonau chu kisutup ding ahi Pathen in eikou u ahi. Hiche a chu, ipi ham, Pathen in idihlou nauva ihung doh uvin, chuchu bol hih in kisem pha uvin ati chu, eiho in isan lou le chun, avangse ding ti chu ahi. Hiche lai atahsan ho le, Pathen thu atahsan ho le, eiho hin, pastor henlang, ahilou, hou lamkai, achom chom a, koima hi dem lou chu. Kidem lou ahi banga, khat le ni hin, a YouTube a ahilou le, hoilai a lai, ahin sei ding hin, kimo um thei ji lou chu. Amahon ahin sei pat ji ji uva khu, chu chu hi koi tia, phiam, kisei ji chu. Eihon, igamsung a pastor minthang tahtah jong in, imacha seilou na, thipbeh a atahsan lou jong, thipbeh a amahon apha hi, pachat thei kati chu. Khat ani imacha, akhol jong hilou, hitia hi, ahilou lou a phiam, indirect tah a, direct tah a asei lou le chun, ho kit lou chu. Hiam, hin pai bol le le uvin tin, asei sei ding hin ti khun aum in. Hichea ka gasei nom chu ipi ham tile, eihon, atahsan lou le, ati kisei se chom ti pon, akidem ti pon hi. Ahivanga, ahin dem ho chu, adihlou dan chu kiphun a jia le, eihon jong, hiam, ki reply jin ti chu ka gasei nom ahi. Hiche lai mun a, min, thil lou chun, thilha ho ve, gouphru ho ve. Thilha thu gouphru thu um lou chu na chulai. Pathen kihou a, lung le chim a, Pathen na thangvah uva, YouTube a ka ta jang, kijao lim chu. Anop dan dan chu, hichea, mi hung kisih a, achonset hung kisih a, adammo na kisudam a, Pathen loupina kimu a, mi akana, akipana chu, Satan umna chu um thei lou chu. Satan umna chu mi kisih ngai lou chu. Kisih thei lou chu. Ipi ham chu chu, dan ma um ta in. Mi ahet na chin ahi. Ipi ham. Pathen dei lama phan man, aman le apha in. Hiam, nilkhat a ting na ngai thil abol hoi. Eiho tabang sei ma min, amaho le Pathen kikah ahi lai na. Ngailutna a nampi kou hi ti chu. Ngailutna a ikou hi. Mi khat in, kapa PS Haokip ahin, kanu Evangelist nu ahin, Pu John ahin. Amaho ahin seiset ding le hun. Amaho hetpi lou ahi, defense kabol. A defense dan le hun. Amaho Bia, kapanpi na chu, ajeh chu, amahon ahin demna jipa khu, adihlou dan chu kahet chu. Ahin panna chu jong khu, thuphon, ahilou lou a, ahin sei ji uva kitoh ji talou na. Chu ka jo chan group ho jong, hilchetna kabol jin. Kapa, PS, ipi ti ama, life of, front line lama chilou, life of to ham ti, bola mo, phat na gasei chu. Chiti si khu front line lama chi dinga i dei na lai ham. Israel mite phat le alamkai pa chu Pathen henga taova Pathen koma eiho i vangphat dan chu, i lamkai pau, Pathen in chil, Pathen anga touva kineosah tah niseh a tou pai, kapachat dan dan chu ipi, hoilai chu asei ma diam ham chu, kalung dong in. Hini, achesa chu hile, achesa dan te Pathen in, mi, kei hi jo kasei chu, kachesa chu tabanga phalou kahi. Eima Pathen in khel jo a chu, kidang tah, kaloi kapai ho jong kum 5 kum 10 jo kakimu pen lungdong chu. Chuchu hi, kapa jong chu Pathen in, mi achesa chu akichai tai. Pathen in athah tia Pathen koma hung kapa chu, chulai pa chu hethem ngai ati chu, mi adem ho chu kasei, neokhat kasei na hi. Hiche thuphon a hin, Acts Solchah bung 5 chang 38 na chu i vet na le. Amaho hi limsah ahi uvin. Mihem a kona ahile, hung mang thei intin, Pathen a kona ahile, nanghon itobang in tou jou leu chun. Stop, kham ko jou leu chun, kham jou bou nate ti chu. Pathen a kon hile, Pathen dou a bol jou nahi diu ahi ati chu.